special. I'm glad we have them here tonight to wrap up Kona Nui Nights for 2017. Marimar Grunners, under the direction of Nakumuhula, Tracy and Calvin Lopez, Kalao Onohimai, O Haʻe, and wow, I don't know when the last time I've seen her perform, but Karen Kiave Hawaii is here tonight. So excited about that. Come on, before we get started, I want to remind everybody we do have the bar in the back. We got Shave Ice over here, and we always ask, how many of you first-timers to Kona Nui Nights? Raise your hand. First time. Oh, my God. Oh, okay, we got a few first-timers. How many of you have been here with us before? Nice, nice. For those of you that this first time you've ever come to Kona Nui Nights, you may be wondering why we call it Kona Nui Nights. Yes. Kumu, can you explain to everybody why we call it Kona Nui Nights? I most definitely will. Mahalo. Ladies and gentlemen, for those of you who are here, I'm sure that any one of you at this point could come up and take my place. But since I don't have a musubi to feed you to get you to come up here, I will say that Kona Nui Nights arose because there's a vision here at Ward Village to embrace, uplift, and promote culture to the level that we actually have our Olelo Hawaii herd, and we have a place where we can come and celebrate culture and that which we practice as Kanaka. And so part of this idea was that we have to bring back names, and especially the place names that are significant. Thus, this is the southern district of the island of Oahu, and everybody knows the name Honolulu. Yeah? Hololeino? We all know Honolulu. But not too many people knew that this was also called Kona. And in fact, is there anyone out here who knows the third name, who has been here for several of our Kona Nui Nights so far? Anybody out there? Ko. There's three names. Ko. Maika Ino. So when I was sitting upstairs and I said, well, what are we going to call this? I said, this is the capital city of these islands, the islands of Hawaii. So we're going to call it Big or Great Kona. And thus Kona Nui, because Nui means big, Nui means great, it means large. So large Kona. And that is how we came up with Kona Nui Nights. So, ke olu olu, e ho'opili mai ka kopao, please say after me. Kona Nui. Kona Nui. Ai. Ke la no iloa ai a ka ko ke la inoa o Kona Nui. For this, the name of this district is the Southern District. Oia ho'i no o Kona. No leila, ke la no ko ho'ovewe ane o ko, a wahiki mai no paha I ka manawa e ho'olao nai. And by the way, did you know that this is my hula sister and my hula brother, and we are part of the graduating class, the first class of Kumuhula Kimo Alama Kiaula. So, an especially dear place and fond place in my heart for this halau and their kumu. Mahalo ya olua, kahele anamai, kalavi anamai, ika olua, mauhau mana. And I'll save that for later. Anyway, ke olu olu e na hoa maka maka akako e launa ne ke olu olu. Pai pai ni makako, kala o no himai o hae hae. No, na kia tui na he I alai kia te ti o e ka wako. Na kino malu I talani malu e hoe ho olu na laka I kona mauka. O mako no aia. No me una kupo ke ali ko le na nei tawai he. Le ai ke ho kanu au ke uki no ho uki ka mako ke ko ona. Tu ani le tua kai au no la lo e o la lo ki e tana u. I ka hime ki una e makanai. Me hai nai te piri o hue vai e mai. E inoa kaulana no e talani no lili uololo kulani te tapu. Ki e
e ka inoa makahiki na taula na kunei ma ke komohan. Ko aloha e kalani ua paia ino ke ku o ko au ko au ku. Me o la hui maka aina na he ka o mai o tupuna mai. Paia i ko make a hoi mai na manalani ko no hoali i mai luna mai. Hau oli hawe inui o ke awe wa ai mai na upuni. E lana ki la o e a maulo. Ke aloha o ka haku me o iai. E mau ko no hoi te talau. E inoa lana ki la no e kalani. O lili uololo kulani ke kapu. Ua puni ka mo iwahine, lili ua kalani. I ka holo ana maluna o ke kaahi. I kapa ia i o lana kila. A ua holo o ia mai ke kahi waya ke kahi kapaku. Ano leila, ho o maka aku o ia mai ku vili. A holo aku i kahi kapa o waia lua. A hiki aku i leila. Ano leila, e hua ka ili ke kākou me ka mo iwahine lili o kalani. Ma o ke kahi maumele ho o heno ali i nona. E ho olo he mua kākou i ka oe a ke kai mai kūwili a hiki lo aku i waia lua. A i ka hiki ana aku i ka aina o kai aha mauleo. E alawa aku nā maka ia polea a ike aku i ke koa ahu vale o leila. A ho o mau aku no kākou i ke ala loloa i ka mae. I uka hoi o ka ala. I leila e la ia i me na manua o ka iona. Ano leila e ho o mana o kākou i ka helu e kahi o nā pu'uwai kila. Ka lana kila hoi. Ke au puni a me ka la hui Hawaii. Ka mea ano na kainua o Lili Uololoku i ke kapu. We remember our beloved Queen Lili Uokalani, whose centennial, the 100th year of her passing, we remember this year. And we honor her through a series of mele, ho'ohenoali'i for her, and also for her ohana, for Kalakaua and specifically Kapi'olani, who reigns from the island of Kauai. So come on board with us on the train entitled Lanakila, meaning victorious, just like our queen. Very victorious in many ways. E maliu mai. E ia mai no makalapua o alo i ka ihua ka lanakilai. Ka uaku ila o la ana no me tohu ila malalo pono. O ke e a ka hao kai kuiri kai wana olu aku kai halawai. Ua lawa kai kena i te awalau ia ewa i kai aha mauleo. Ua pua ka ua hino mana na e awe i te aloa o ai pio. O ke kaniwa o la ia ka oe o nei ko kula na kauhale momi. Ahe aha kauhane halaulani awihi maka nei me ko ohai. O ia na pai tea elo i ke kupo ke kai ka pole ai. E o heno o e ko ai pao ka makani kaulana o ka ai nei. Ai e kali ai hono uli ka wai ahe o kaui kalani. La ni na puna tuolono na pai tua hivi o ta alai. E ala ka mau o ka nene ka opea ka hauili ue. I koni ka wai o kuene lua au ana pu o hulu mamuai. O koke i ka iki a ka ono i kilohi ke ka hoai manalo. I ka nehea ke kai nana kuriua ulili no vela i ka la ke kulo ma ili ai vai honei. I ane i mai no ko ai kolo a kahila i ai me alona. E ka helu na noi anai me ka niula holo ka I. I ahana i ka olo ke kia e whikia hea ka makani he ka iaur. Ua inui rau ai pia tamautoa I ani o tamai le lauli I koko ia. O ka leina hina kai makai. Ka popo hea ka puana hui ke kulai. E me lei ka laona ke aula. Launa lima o ka malini. O pui ke o ne kani o makui.
Lo mai o ka enai ke ho kai mena o pi ka wi ka pali. Ila ka mana ola na mali ai ke o ne vali o nene le ai. E vale ai kana ni o mokule ia ka mau na pave ni o i ke kulai. Ka oe mali e ke kain ho nei ka o kai ai. Ke he mai ka inu ai ko ola wai nei ma e. E pa ki ka kawi wali kana hele e pa e ka wai pa alai. Lola na manu i ka ai o ne puili ka pua polo polo. Polo li o ka wai o ka lana kilai o he no na me hale i wai. E ia kuana ia wai alua uana ni pua e nai ka e pukai. Ke uli ho i nei no mako i ka uluei wahi o ke ka o nai. Ke a mai nei li kau pua e ia o ka lei mahi e hi e. A ina kuana no e ka puai. E o ka vehi ka pua na puai. He mele hei noa no ka vehi ka pua na puai. Ai, eia mai au o makalapua, ha, eia mai au o makalapua, eia mai au o makalapua, ho alo kai hua kalana kila. Eia mai au o makalapua, eia mai au o makalapua, ho alo kai hua kalana kila. O ke pu e aka hau kai, o ke pu e aka hau kai. Ona olui hoa o hala. O ke kure aka hau kai kubi. O ke kure aka hau kai kubi. Kai ona olui hoa o hala. Ua lawa kai ke nai ke awalau. Ua lawa kai ke nai ke awalau. Ia e mai kai aha mauleo. Ua lawa kai ke nai ke awalau. Ua lawa kai ke nai ke awalau. Baba. Thank you, Thank you,